Greece's national postal services provider Hellenic Post has started using a Chinese-made robotic system for sorting mail items, aiming to accelerate the process and improve service for customers. Αυτή η εγκατάσταση είναι η πρώτη εγκατάσταση στην Ευρώπη. Έχει εγκατασταθεί στην Κίνα, στην China Post, έχει εγκατασταθεί στην Ιαπωνία σε διάφορες εταιρείες και επίσης το έχει και η Walmart στην Αμερική. Since mid-August, a fleet of 55 tiny yellow robots has joined employees at the group's facilities in Krioneri, a northern suburb of Athens. The robots receive parcels at 8 in-feed stations, identify their destination by scanning a code, and distribute the items to 144 sorting destinations, handling currently nearly 76% of total deliveries at the sorting center. Να αξιοποιούμε πολύ περισσότερο το ανθρώπινο παράγοντα, δηλαδή ο ανθρώπινος παράγοντας αυτή τη στιγμή δεν κάνει λάθη, είναι πολύ πιο εύκολη η δουλειά του και επίσης έχουμε 250% παραπάνω ταχύτητα στη διαλογή μας. Η επένδυση αυτή ήταν στο ψηφιακό μετασχηματισμό, απλώς η πανδημία ουσιαστικά έδειξε την ανάγκη του να γίνει πολύ πιο γρήγορα.